Senina ras turang, enggo kenca kita telu wari sibentasi pra pekan doa, maka sendah enggo radu ras kita bengket ku wari pemena pekan doata. Pekan doa sada kesempaten man gerejanta guna radu ras terus nggejapken ras erlajar uga nggeluh i bas pertoton. Pertoton me gegeh gereja guna banci terus ndalanken dahin ras misina ku doni enda bagi si ngena ate Dibata. Tahun enda tema umumta e me, "Sehkenlah Pertoton Sapaat." Tema enda pe jadi tema i bas pekan doata wari enda. Arah enda, mari dage ras-ras kita ngikuti kebaktinta alu tutus, gelah kai sura-sura Dibata banci tangkas kari man banta kerina. Mari dage ras kita ertoto, mindo gegeh gelah kemahen Tuhan ipengasupNa guna ngelai i bas kebaktinta enda. Ras kita ertoto. Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, i bas jam paksa enda Bapa, reh kami ngataken bujur ku lebe-lebeNdu, erkiteken ergejap i bas kami, tetap denga kami iarak-arak Tuhan, maka kami lit i bas mejuah-juah. Bapa, i bas berngi si pemena pekan doa kami enda pe, makana ersura-sura kami makana Tuhan dage si erkuasa nandangi kami kerina si ikut muat bagin i bas pekan doa wari si pemena enda pe Bapa. Bage pe ertoto kami makana Tuhan dage si pegegehi kemahenNa si nehken kataNdu kari i bas paksa enda Bapa, e mekap Pendeta Maria Beru Sitepu, berekenNdu gegeh, berekenNdu pengertin man bana, makana ia ngasup nuriken sura-suraNdu bagi sesuai ras tema si niangkatken i bas wari si sendah. Bapa, kuasaiNdu dage kami kerina, kuasaiNdu ingan enda pe, bage pe kerina si ngikuti kebaktin enda tetap ipasu-pasuNdu. Gendek toto ras sembah kami enda penangkih kami man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus Juru Selamat kami manusia si nggeluh. Amin. Mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 348 ayat 1. Ersembah perlu i bas doni enda, endesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah en pedah kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Kebaktin pekan doa wari si pemena enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si tetap ncukupken keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras sura-surana, i bas gelar Yesus Kristus, si jadi usihen i bas ndalanken peraten Dibata. I bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kam erguna man kalak si deban. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, kekelengen Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia nemani kam kerina gelah. Genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tuhan, pertoton kalak si meteruk bana ibegikenNdu kap, ipetetap Kam ukurna. Mazmur 10 ayat 17. Mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta 354 ayat si pemena saja. kerina kiniulinndu, si bage belinna i bas kegeluhen kami. La lit Dibata si bage Kam ulina i babo doni enda. Megah akap kami banci nandai Kam, erkiteken enggo leben Kam reh guna ndahi kami kalak perdosa enda. Mari si ras turang, bage pe si rumah, sipuji ka Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta 368 ayat si pemena. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras meriah kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken kerina si lit i bas kami, rehna i bas Kam nari kap. Jabu kami, buaten kami lit, sangkep nggeluh kami, sibalengen rumah kami, teman sada kiniteken kami, teman sada kuta kami, teman sada bangsa ras negara kami. Kerina enda bekas pasu-pasuNdu man kami. Rende ka kita 368 ayat si peduaken. Geluh kami meriah Tuhu, kerina sikerajangenNdu, sabap kalak si nembah baNdu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken ajariNdu kami wari enda guna banci muat bagin i bas rende muji Kam, ras ertoto nandangi kerina kalak si deban i bas sura-suraNdu. Banci teman man Kam arah pertoton kami, subuk kalak si ndeher ntah si ndauh i bas kami nari. Amin. Mari sipesikap pusuh ras perukurenta guna megiken Kata Dibata, alu ngendeken 345 ayat si pemena saja. I bas wari si pemena pekan doa enda, Tuhan, kami pulung i bas jabu kami sekalak-sekalak, lako erbahan ibadah pekan doa wari si pemena. Ajarindu serayandu, ajarindu kerina ngawani perpulungenndu si i rumah pe, lako megiken katandu si jadi pedoman i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam, Kesahndu si Badia si ngajari kami kerina, amin i ja pe kami ringan. Amin. Syalom man banta kerina. Syalom. Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda, ibuat i bas kitab 1 Timotius 2 ayat 1. Mari, si ras turang kami si i rumah, sibuka pustakanta, kitab 1 Timotius 2 ayat 1, kuogeken man banta kerina. Kebaktin i bas perpulungen. Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton, ras pengataken bujur man Dibata, guna kerina manusia. Terjeng i jenda kata Dibata si man renungenta. Mejuah-juah man banta kerina kam si i rumah, keleng ate Tuhan si la erkeri-kerin man banta, sebab Tuhan nemani kita i bas pandemi COVID-19. Si ras turang, i bas wari enda kita ibabai alu kata Dibata, alu tema, "Sehkenlah pertoton syafaat." I bas kitab 1 Timotius enda, Paulus selaku serayan Tuhan, rasul si melayani Tuhan, bukan hal yang mudah dia lakukan untuk pelayanan. Ertina Paulus i bas melayani Tuhan erbage-bage tantangan, erbage-bage persoalan, bahkan penjara, bahkan sakit pinakit si ialokenna guna nehken pelayanan. Tapi amin bage pe si ras turang, la ia sentral man dirina. Tapi ia ngenen pelayanan. E maka i bas ayat enda nuriken nasehat Paulus man Timotius sebagai dasar man Timotius sebagai kalak si nguda melayani Tuhan, guna ngenen atau melihat ajaran-ajaran sesat. Paulus nuriken man Timotius gelah Timotius enda pe ngasup melayani Tuhan berdasarkan dari pelayanan yang Tuhan inginkan, bukan berdasarkan apa yang dia inginkan. Sebab pengajaren Paulus, i bas ia melayani, la sentral dirina inenna. Maka i bas pertoton syafaat pe si itulisken i bas 1 Timotius 2 ayat 1 enda, maka Paulus ngataken, isehken syafaat man ise? Man kerina manusia. Sebab ciri-ciri manusia melala ka egoisna. Labo ngenca terhadap kai si lit i bas kita si bereken, ya. Pas doa syafaat pe rusuren nge pertotonta, dirinta ngenca singet, la kalak si deban. Tapi i bas wari si pemena enda Paulus ningetken, belajar berdoa syafaat nandangi kerina manusia. La ngenca kade-kadenta, la ngenca keluarganta, tapi man kerina manusia, termasuk pemerintah, termasuk gereja, termasuk la temanta pe sada kiniteken perlu nge sitotoken. E maka Paulus ngajari man Timotius bahwa pelayanan bukan melihat dalam dirinya saja, tetapi harus keluar untuk melayani Tuhan. Sebagai kataku ndai, Paulus melayani Tuhan enda bukan hal yang gampang. Ianiaya, itolak, bahkan dipenjara, keluar masuk penjara si ialoken Paulus bukan hal yang ertina si buni-buniken lang, tetapi dia selalu mengatakan, "Aku Paulus nuratken surat enda i bas penjara nari." E rusur kal ikatakenna. Janah sakit penakit si ikataken Paulus duri dalam daging. Tapi e pe labo ia mindo gelah dirina saja itotokenna, tetapi belajar berdoa man kerina manusia. Si ras turang, kata enda mbabai man banta, sehkenlah pertoton syafaatna. I bas pekan doa enda kita erlajar si ras turang, si pertama lebe, i bas kita pandemi COVID-19, kita iajari guna memberi me bage. Sampati asa gegeh si lit i bas kam. Adi la lit, totondulah gia. Deba tol-tol tapi seh kel pelitna kita. Lo pada si lit i bas kita ya. Tol-tol pe guna man kalak si deban, banci kita mediker. Banci kita la ngenen persoalen kalak. Tetapi bas wari enda, Paulus ngajarken kita kerina i bas wari enda, sehkenlah sapaatta. Erlajarlah kita ertoto man kalak si deban, bukan untuk diri kita saja, man kerina, termasuk pemerintah. Adi bas Timotius enda iturikenna man pemerintah, man pemerintah pe ikatakenna. Guna raja-raja ras kerina si erkuasa gelah banci ia erdahin alu dame, gelah banci ipesenangna rakyatna dingen erkemalangen man Tuhan. Rusur kita hanya bisa mengkritik. Ya, di bas zaman IT enda enggo melala netizen, me bage. Netizen selalu berbicara yang tidak enak, tetapi kai si lit labo angkana. Adi ia suruh, banci saja ngelo lit. Termasuk bas doa syafaat enda pe. Ola ngenca terjang keleng. Tapi bas wari enda, pandemi COVID-19, la pe kita ngasup mere secara materi, erdandanken la lit i bas kita, tapi adi toto, banci sipeseh. Wari si pemena, iajarken kal kita. Ertoto, sipebue sapatta. Kita stay at home melala waktuta untuk berdoa. Ula melala waktuta mencukuraki kalak. Ula melala waktuta mengeluh dalam persoalan. Tetapi berngi si pemena enda, wari si pemena enda, banyaklah doa. Medak erpagi-pagi, melala totondu, melala waktu, stay at home, banyak berdoa untuk orang lain, bukan untuk diri kita. E pe pemerintah nge, me bage. Jadi mari dage si ras turang i bas kekelengen ni Tuhan, kata Dibata mbabai kita, selalulah kita berdoa untuk orang lain. Jangan berdoa untuk diri sendiri. Belajar, berubah kita si ras turang. Pandemi COVID-19 ngobah pikirenta, ngobah perukurenta enda bahwa bukan untuk diri kita saja kita doakan, untuk jabuta, tetapi semua orang. Gelah kai? Gelah Dibata tetap si erdahin. Sebab kai? Si persoalen, adi siukurken, sekalak pendoa syafaat enda me labo ngukurken dirina, tetapi kepada orang lain. Ibarat ia sebagai sekalak penengah, juru damai, ntah pembela, si memohon pengampunan ntah pe belas kasihan, perlindungan man Dibata, man kalak si deban atau sekelompok kalak si deban, sekelompok orang. Jadi mari dage si ras turang, kita i bas berngi enda, marilah kita sebagai pendoa syafaat untuk orang lain. Mari kita belajar mendoakan orang lain. Gelah arah orang kalak si totoken kita pe ndatken damen, malem ateta ngidahsa. Ula bagi kutah, malem ateta adi latih akap kalak rukur. Ula bage, tapi latih siakap rukur, ngidah kalak la lit i bas dame. Maka sitotoken, la lit gia pemerintah, sitotokenlah. Jadi mari dage, sebagai pendoalah kita, pendoa syafaat bagi orang lain untuk membawa damai si rehna i bas Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, arah kataNdu si badia si begi kami, ajarindu kami, gelah kami pe banci menjadi pendoa syafaat untuk orang lain. Ngasup kami nehken syafaat guna kedamaian bangsa ras negara kami. Banci kami nehken syafaat untuk pemimpin ras kerinana si lit i bas negara enda. Sampat kami, Tuhan, gelah jemaat GBKP kerinana, jemaat GBKP Serulu ngasup nehken pertoton guna kedamen i bas negara enda kerina ras kerina manusia. Amin. Mari si ras turang, siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, asa bancina tedis kam kerina si i rumah. Mari siakuken kinitekenta ras siakuken bagi kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari mengkeke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul kerina. Mari kita ersikap guna ngendesken persembahenta man Tuhan. Janah i bas kita ngendesken persembahenta, man kam si i rumah adi la lit pe persembahenndu, labo persoalen. Tapi man kam si buatenndu lit denga, pesikaplah persembahen si mehulina man Tuhan. Janah guna kiniraturen, persembahen enda isetorkenndu man pengurus PJJ-ndu sekalak-sekalak. Jadi mari dage sibegiken kata Dibata i bas mereken persembahen enda. Kitab Ulangen 8 ayat 10 ituriken, "Idatndu kai atendu ipanndu, erkiteken si e ngataken bujur kam man Dibata kerna taneh si mehumur si isehkenNa man bandu." Tupung sisehken persembahen, mari rende kita 343 ayat si pemena. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kal tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegehken di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anak. Mari bengket kita ku bas doa syafaat. E maka ibereken lebe man bandu kerina si i rumah, i bas kerina situasi persoalenta, persoalen si lit i bas sekelewetta, bereken 2 menit man banta bengket kita ku bas doa syafaatta. Sibenaken. Ipersada kami toto kami man Kam, Tuhan, notoken GBKP, notoken kerina ngawan ni perpulungen, gelah ngasup i bas ertoto syafaat guna kalak si deban. Gelah ola kami sebagai jemaat GBKP hanya sentral jabu kami, kalak si ndeher i bas kami, tapi bas wari enda erlajar kami, gelah kerina ngawan ni perpulungen GBKP ngasup ertoto syafaat guna kalak si deban, baik i bas negara, baik i bas kalak si ndeher ras tetangga kami, bage pe kalak si ndauh i bas kami nari. Persoalen-persoalen negara enda pe, Kam dage si mbabai kami ngawan ni perpulungen, gelah tetap ngasup ertoto man bandu. Bujur Tuhan. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu. Dibata, i bas tahun 2020 enda, iberekenNdu sada tanggung jawab man GBKP, guna tetap ndalanken program pelayanen i bas tahun peningkatan pengelolaan teknologi informasi. Bapa, melala program si enggo ibahan kami, si enggo irancang kami i bas tahun 2020 enda. Janah situasi kegeluhen kami, Tuhan, tentu enda pe kerina i bas rancangen Tuhan, maka i bas situasi COVID-19 i bas paksa enda, Bapa, melala kal kami menggunakan teknologi informasi. E maka tetap, Tuhan, Kamlah si erdahin i bas kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu kerina bajem, runggun, klasis, terlebih moderamen GBKP. Gelah i bas ndalanken program kerja tahun 2020 enda pe, banci kerina erlayas dingen erguna man kerina perpulungenNdu, Tuhan. Bujur, Bapa. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu, bujur, o Tuhanku. Tuhan Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto pe kami kerina Tuhan, nandangi jemaat Tuhan i belang-belang doni enda, terkhusus i bas gereja kami pe kerina Bapa. Maka Tuhan, Kam tetap si njagai kegeluhenna, Kam Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenna, bage pe Kam Tuhan tetap si masu-masu kesehaten, pendahin, ras kerina isi jabuna pe Bapa. Maka Tuhan, i bas COVID-19 enda pe Bapa, tetap kami erpengendes nandangi kegeluhen kami nandangi Kam Tuhan. Enda me pertoton kami Bapa, isehken kami man baNdu Tuhan. Bujur, o Tuhan. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu, bujur, o Tuhanku. Tuhan Dibata Bapa kami, bage pe Bapa, ertoto ka kami man perpulungenNdu Bapa. Mungkin ia dalam keadaan sakit, ipepalemNdu Bapa, segelahna min banci ia ngelakoken kai si arus ilakokenna Bapa. Bage pe Bapa, ertoto ka kami man perpulungenNdu, i bas pendahinna Bapa, e pe ipasu-pasuNdu ka pendahinna Bapa, segelahna min banci ia ndatken kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Bage pe Bapa, perbeben si turah i bas perpulungenNdu arah erbage-bage dampar kegeluhenna Bapa, segelahna min ipegegehiNdu ras ibereNdu min serpang pulah man bana Bapa. Isehken kami pertoton kami enda erkelangken AnakNdu Jesus Kristus. Bujur, o Tuhanku. Bujur, o Tuhanku, bujur, o Tuhanku, terpujilah gelarNdu, bujur, o Tuhanku. Amin. Mari asa dancina tedis kam kerina si i rumah, sidungi ibadah enda. Sipindo gegeh gelah ngasup kita ndalanken sura-sura Dibata, i bas kegeluhenta alu rende kita, i bas Kitab Ende-enden 360, i bas Tuhan aku megegeh. Tetap kita megegeh i bas Tuhan. Tetap sipujiken gelarNa i bas kegeluhenta. Sebab Ia lit, bas Ia lit kesenangen, sebab Ia lit kuasa si erdahin man banta. Mari siendeken ende-enden enda, i bas Tuhan aku megelgel. I bas Tuhan aku megelgel, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh lah peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari, si mere gegeh man bandu, guna tetap tutus i bas kiniteken ras kerina dampar geluhndu. Tuhan si mere gegeh dingen si ngampang-ngampangi kam, ku Ialah kam ernalem, Ia si nampati ras periahken ukurndu. Ipuji Ia alu ende-enden si meriah. Amin. Mari ras kita ertoto sekali nari. I bas pendungi kebaktin kami pekan doa wari si pemenaken enda pe Bapa, enggo dung, enggo erdalen alu mehuli, maka ngataken bujur kami i bas pengelayasi pengarak-ngarakndu kami kerina banci denga kami ikut i bas baktin kami enda. Bage pe ertoto kami Bapa, kerna kemahenndu si nehken katandu pe, berekenndu kesehaten man bana, berekenndu pengertin, makana ia pe tetap ngasup nehken katandu belang-belang doni enda, terkhusus nandangi gereja GBKP i bas ingan kami enda pe Bapa. Enda me toto ras sembah kami, nangkih kami man bandu erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Amin.